Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Teti Rohana. Di sini saya akan mempraktekkan etika batuk yang baik dan benar. Seperti apakah penjelasannya? Yuk kita lihat video berikut ini. Oke teman-teman, di sini ada 3 cara etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama dengan menggunakan lengan baju atas bagian dalam, seperti ini. Yang kedua, dengan menggunakan tisu menutupi mulut dan hidung. Yang ketiga, dengan menggunakan masker. Setelah digunakan, masker dan tisunya dibuang ke tempat sampah infeksius. Sedangkan untuk bajunya bisa dicuci setelah dinas. Oke teman-teman, mungkin itu saja informasi yang dapat disampaikan. Semoga bermanfaat. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.